tenang, kayak Remy Gardner aja udah bilang aku nggak mau pegang motor 2 minggu. Aku paling seneng-seneng gitu ya. Jadi memang setelah ini mereka memang membutuhkan break itu karena 5 minggu rasanya cukup untuk bisa mengembalikan energi dan juga semua tekanan yang ada selama ini. Nah ini Matteo Flamini ya. Iya nih, ex data engineer-nya Valentino Rossi. Ini yang jadi sosok muda di belakang suksesnya BJK, dia hingga dia cepat beradaptasi. Ya. Dan ya kalau kita lihat, BZK itu struggling banget. betul. Nah